Yıldız kollektivi iki yıl geeri Kazıyak küüyündän Moskvaya gelän topal Yeseniya ilän kuruldu. Kollektivin azaları Rusiyada yaşayan gagauzların uşakları. Vatanından uzaklıkta bulunarkan da onnar bulêrlar kolaylık dedelerinin adetlerinnän hem istoriyasınnan baalantı tutmaa. Muzıka, halk oyunnarı hem giimneri vererlär kolaylık genç oyunculara halkın istoriyasına derindän dalmaa hem onu yabancılıkta üüsek uurda temsil etmää, nışannêêr Yeseniya. Мы начали два года назад. Два года назад, ну и, в принципе, изначально было человек шесть. Человек шесть. На сегодня нас Biz iki yıl geeri altı kişiylän başladık. Büün bizdä şansora 30 kişi. Uşaklar havezlän bizä gelerlär, çünkü onnarın var kolaylıkları oyunnarlan zanaatlanmaa. Burada yabancılıkta biz dedelerimizdän kalan sıcaklıı duymaa isteeriz. Uşakların arasında var öleleri, angıları Gagauziyadan geldilär, ama var öleleri dä, angıları burada duudular. Onnar ana-bobadan kalan adetleri üürenmää hem ilerletmää isteerlär. Есть некоторые, которые здесь родились, и они тоже хотят всё-таки и изучить то, что у них, ну, от мамы, от папы. Yıldız kollektivin sţenaya herbir çıkışı o diil sade horeografiya, ama diri istoriya, angısı adım atmasınınnan, elin yürümesininnän annadılêr. Gagauzların istoriyasını hem harakterini annatmaa yardımcı olêrlar gagauz giimneri dä, angılarını Yeseniya kendisi işleder hem diktirer. На первые шесть человек я сама всё это сделала. İlk altı oyuncunun giimnerini bän kendim hazırladım hem diktim. Ama açan sıra geldi 10 karı, 10 da adam giimini dikmää, bana yardım eder büün Mariya. Поэтому очень благодарна Маше, которая мне помогает. Вот. Yeseniya nışannêêr, ani onun baş neeti diil sade üüretmää uşakları gagauz halk oyunnarına, ama kultura kendiliini korumasına da. Vatanından uzaklıkta bu iş pek önemni, nışannêêr Yeseniya. Bölä iniţiativalar vererlär kolaylık yaşatmaa hem evlatlara adetlerimizi vermää. Kollektivä gelän uşaklar Gagauziyanın çoyu yaşamak punktlarını temsil ederlär. Есть из Казакли, из Баурчи, из Кангауза, Бешалма, Бешгёз, Чадыр-Лунга. Из взрослых вот сейчас стали ходить из Конгащика. Var Kazayaktan, Baurçudan, Kongazdan, Beşalmadan, Beşgözdän, Çadırlungadan. Taa büüklerin arasında var Kongaşçıktan, Dizgincedän. Pek sevinerim hem kısmetliyim, ani uşakların var kolaylıkları biri-birinnän lafetmää hem baalantı kurmaa. Между собой там, я даже передать это не могу, честно. Вот когда вот наблюдаешь, как они общаются, как они между собой, вот это всё равно как-то оно приятно на это смотреть и хочется этим заниматься. Büün Yıldız kollektivi üüsek uurda temsil eder gagauzların kulturasını çok milletli devlettä. Onnarın sţenaya herbir çıkışı annadêr hem gösterer, ani yabancılıkta da vatanını hem kulturayı sevmää, korumaa hem ilerletmää var nicä, nışannêêrlar kollektivin paylanları. Я одна из первых участниц Bän Yıldız kollektivinä ilk uşaklarlan bilä geldim. Bän burayı iki yıl şansora gezerim. Я занимаюсь гагаузскими танцами около Bän gagauz oyunnarınnan yarım yıldan zeedä zanaatlanêrım. Pek sevinerim hem hodulluklan burayı gelerim. Biz büün Rusiyada yaşêêrız, ama adetlerimizi hem kulturamızı korumak bizä deyni pek önemni. Yeseniya, çok saa ol isteeriz sölemää. Bizdä şindi peydalandı bir gagauz ortamı, neredä biz yakşı adetlerimizi ötää dooru korulayım, ilerledim. Da hepsi islää olsun bizim gagauz dilimizinnän. Büün Yıldız kollektivi o bir köprü, angısı evlatları birleştirer hem annadêr, ani kulturanın sınırları yok. Alöna Terzi, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.